Көҥүл тустууга СССР, Хуреш тустууга РСФСР, хапсаҕайдаһан тустууга Саха АССР спордун маастара Виктор Михайлов сырдык кэриһигэр хапсаҕайга эдэрдэр ортолоругар үгэскэ кубулуйбут республикатааҕы турнир үһүс төгүлүн Хаҥалас улууһугар ыытылынна. Хапсаҕай түһүлгэтиттэн Уйбаан Уйгуров. Бөҕөстөр бүтүннүү кэриэтэ кыайыы көтөллөөх, күрэхтэһии бөҕөтүн түҥнэри көппүт, тустуук ааттаахтарын бүдүрүппүт, халбархай бырахсыылаах албан ааттаах уолан бөҕөлөр мустан, күөн көрсөн кыраҕа мыттыбат ытык Хаҥалас олохтоохторун үөрдэн көтүтэн тустуу бырааһынньыгын бэлэхтээтилэр. Барыта сэттэ бөҕөс уонта тахха улуустан кэлэн кытта сылдьаллар. Чуолаан манна ЯВСК уонна университет студеннара ордук Дьокуускай куораттан кэлбиттэр, чурапчылар бааллар. Буоларын курдук этэр эмиэ күстээх мастер уолтан кыталлар олох үөрдэр үрдээҕин. Ол гынан баран ити күрэхтэһиибит мастерскай нормативтаах. Онон ити кандидат уолаттар убайдарын кыайаары үрдээх күүлэттик кисэллэрэ киһин дылы үөрдэр. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар тустууга барыта 16 ааттаах суоллаах бөҕө суруттаран сэрэбиэй бырахсан күөн көрүстүлэр. Сүрүн бирииһи бүөн тыынча суолкабай ыраас харчыны ылар хапсыһыыга утарсааччыларын түөрэхтэрин түҥнэритэ көтүтэлээн Күөх Ньурбаттан төрүттээх Дьулустаан Андреев уонна былырыҥҥы бу турниры сүрүн бирииһин биэстэстэр саа иһин тустууга хотторбут Евгений Алексеев тахсаллар. Баччылыгар шөй ааттаах түстүктөрө аҕалан туһуннарбыттарыгар барҕа махталбын тиэрдиэм этэ организатордарга. Бу Виктор Васильевич Михайлов дьонугар, эргэтигэр. Турнир кыттыылаахтара, судьуйалара уонна көрөөччүлэр Виктор Михайлов кэргэнигэр Розалия Гаврильевнаҕа, оҕолоругар Светлана Викторовнаҕа уонна Андрей Викторовичка турниры олус үрдүк таһымнаахтык тэрийбиттэригэр махтанан дохсун ытыс тыаһынан бэлэхтээтилэр. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһов, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа.